Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ipakolingi, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah walhamdulillah. La haula wala quwwata illa billahil aliyil azim. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wa qala aidan, innal ladzina qalu rabbuna Allah tsumma istaqamu tatanazzalu alaihimul malaikah alla takhafu wa la tahzanu wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun. Wa qala nabiyuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam, al mautu babun kullun nas dakhiluhu. Sadaqallahul azim wa sadaqa rasulun nabiyil karim. Wa nahnu ala dzalika minas salihin wa syakirin. Walhamdulillahi rabbil. Ibu-ibu sehat? Ibu, sehat-sehat moki? Alhamdulillah. Oh, Pak. Oh, tinro ni Bapak. Oh, Bapak. Semangat ki, Pak. Sehat-sehat moki? Alhamdulillah. Sehat itu penting tu sehat, Pak Ibu. Meloki lo massempajang barajama okko masigie musti se. Meloki lo mattasia musti se. Iya, makanya sehat itu penting. Namu pekogi cantikna baineta, Pak. Iya ko to malasa, itangnga meni. Iya, betul. Makkotoro idi, Besti. Oh, Besti. Namu pekogi garatta'na lakkaitta, Bunda. Tapi malasaki. Itangnga mani. Itulah sehingga kata baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, narampe Nabitta makkada, "Ni'matani maghbunun fihima katsirun minan nas." Engka dua pabberena Puang Allah Ta'ala. Naseng Nabitta, iya na dua pabberena Puang Allah Ta'ala yang menjadikan manusia bermaksiat kepada Allah, dan juga dengan nikmat yang dua ini manusia menjadi semakin dekat kepada Allah. Agero wasihha wal faragh. Kesehatan nennia kesempatan. Sehat dan kesempatan itu, Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Kata baginda Rasulullah, inilah yang terpenting dalam kehidupan kita. Maka ega tau, Pak Ibu, sehat tapi de yalengi kesempatan okko Puang Allah Ta'ala, betul? Iya wenniewe okko kampotta e, rubae. Iya. Sehat, melo kasi lo mattasia. Weh, engka siappona natarana. Iya. Amma koro, Dek, Dek. Sebaliknya, ada orang yang diberikan kesempatan oleh Allah, desi kasi yalengi sehat, malasai. Wedding jaji engka ko bolana kasi matinro malasa, yarega wedding jaji engka ko rumah sakit. Sukkuruki idi wenni, Pak, sehatki. Lalu kemudian de gaga gangguki. Inilah nikmat yang sangat luar biasa yang Allah berikan kepada kita. Alhamdulillah, lewat dua nikmat yang Allah berikan ini, engkaki tudang-tudang sipulu-pulu maringkalinga tasia, Pak Ibu. Tapi he, njo kita pandang enteng itu tasia. Tasia matulisangan jo. Oh, iya. Tapaham mo bahasa Patinjau? Tau? Oh, iya. Jadi, to, oh, bahasa Ogi na gini? Atau bahasa Inggris? Iya. Baik, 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 sidang jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tapi Pak Ibu, sukkuruki wenni nalengi kesehatan Puang Allah Ta'ala, nalengi kesempatan Puang Allah Ta'ala, hadir datang duduk untuk melaksanakan takziah. Tapi Pak Ibu, kitalah hamba Allah malam ini adalah hamba Allah yang dipilih oleh Allah, yang istimewa di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya rabbal. Iyana tudang-tudatta iwenniewe, Pak Ibu, tudang-tudang kaminang napurio Puang Allah Ta'ala. Oh, Pak. Oh, Pak. Ais, atinro ki aja. Oh, Pak. Ya, semangat-semangat ki, Pak. Salah tette serapa aja, nak. Ai, jadi gitu, semangat. Oh, Pak. Iyana tuda-tudatta iwennie, Pak, e, tuda-tuda kaminang napuri Puang Allah Taala. Saking riona Puang Allah Taala mitaki iwenniewe, naobbi malaika'na Puang Allah Taala, malaika, maiko. Siap, Puang. Sami'na wa ata'na ya Rabb. Parenta dilaksanakan, Puang. Makkeda Puang Allah Taala, "He malaika, engka tu atakku ko rubae, sipulu-pulu itu maringkalinga nase agama, noko sabbiwi malaika." Masya Allah. Malaikat OTW. Iya. Atas perintahnya Allah menyaksikan kita pada malam ini, Pak, Ibu, sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Tidak hanya menyaksikan kita pada malam ini, tapi millau doangi malaikae. Apa doa malaikat? Ya Allah, ya Rabb, sininna atatta iyaro engkae maringkalinga nasihat agama, Puang. Jangan Engkau biarkan dia tinggalkan tempat duduknya, ya Allah, sebelum Engkau ampunkan segala dosa-dosanya. Amin, ya Rabbal. Masya Allah. Oh, Besti. Oh, Besti. De patasalai onro tudangetta, Bunda. Pura yaddampengi ni sininna dosa-dosata ko Puang Allah Taala. Masya Allah. Opa. Opa. De patasalai onro tudangetta, Puang. Yaddampengi ni dosata ko Puang Allah. Inilah yang istimewa malam ini. Silessureng malebbiku nennia tomatoa malebbiku engkae hadir. Malam ini adalah malam ketujuh. Apa sih? Kasih tahu sambung makkeda malam ini malam terakhir. Oh, malam Sabtu. Cocok mana mo, je? Iya, diga kesalahan. Iya. Jadi engkaki tudang-tudang iwenniwi nasaba lilelena lori pammasena alena silessuretta keluargata tomatoatta, siaga umuru'na iya almarhum, pupuding. Ya? Oh, 63. Cocok ni nasengnge Nabitta. Makkedai Nabitta, Pak, Ibu, tabe, "Inna a'maru ummati baina sittina wa sab'in." Umuru'na ummaku naseng Nabitta antara 60 dan 70 tahun okkomi, Pak. Opa. Opa. Iya ko ennenni pulona taung umuruta, Pak, ennenni pulona taung umuruta, Bunda Besti. Itajeng mani oto passangkingnge. Makkedai Nabitta, benneng yaseki, Pak. Iya, benneng yaseki, Besti. Makkedai Nabitta, iya ko ennenni pulona taung umurue, benneng yaseki. Sangking-sangking annanaki okko tu. Iya. Siani umuruta, Bung? 65. Oh, sangking-sangkinganna na, Pak. Ada wita ko kepalanna. Siapa? Aja mo tomitai, tomitau, aja tomitau. Ya? Oh, de nanossingi. Masya Allah. Jadi tabe, Pak, Ibu, sidang jamaah yang dimuliakan Allah, ya ko ennenni pulona taung umuruta, Pak, na de mopa to mainga. Ennenni pulona taung umuruta na depa tolo massempajang. Hei. Ennenni pulona taung umuruta na depa to mainga, Pak. Hei. Masya Allah. Depa tolo mabbarajama ko masigi, ennenni pulona taung umuruta. Hei. Hei. Maingaki. Itajeng mani oto passangkingnge pole, Besti. Iya. Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tapi aja tosi idi tau depa nannang pulona. Oh. Bebas ki, oh, belum tentu, Pak. Iyaro amateangnge tania to malasai, betul? Bennengngi to malasai mate, mate manenni to ko rumah sakit. Iya. Tania to to matoae mate. Bennengngi to matoae mate. Iya. Nama, bennengngi to matoae mate, pa na de'na gaga to matoa ko rubae. Tania to malasai mate, tania to to matoae mate. Makkedai Puang Allah Ta'ala, "Wa likulli ummatin ajal." Setiap manusia, kata Allah, ada batas yang saya sudah tentukan, naseng Puang Allah Ta'ala. Fa iza jaa ajaluhum, iya ko nadapini batas pura kupattantua ko naseng Puang Allah Ta'ala, la yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun. De mulle pamajui, makkotopa de mulle pamundur naseng Puang Allah Ta'ala. Makkoni alena e, tomatoatta e, almarhum Pak Podding e. Nadapini batas pura napattantua Puang Allah Ta'ala. Namu pekogi batena mappoji bainena Pak Podding e. Iya. Mboi bainena. Mboi. Oh iya. Iya, kenroi maksudna. Oh iya. Namu pekogi batena mappoji bainena Pak Podding. Namu pekogi batena mappoji wijanna anakna. Mboi. Oh iya, lalatoi. Oh iya. Tidak akan bisa mengcancel apa yang sudah ditentukan oleh Allah. Iya. La yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun. De naweddingi pamaju makkutoparo, de naweddingi pamundur, Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Jadi, soal mati adalah soal yang tidak bisa ditakuti, Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Aja moja temi tau mate. Habis di, itau ki mate? De. Iya, apa yang mitau kai? Iya. Ya, aja moja tu mitau mate, Pak Ibu. Iyaro amateangnge untuk disiap, bukan untuk ditakuti kematian itu. De nawedding tau ri cuma untuk melo ipassadia. Jadi mati itu untuk disiapkan, bukan untuk ditakuti. Oh, de nana melo majjama, monro lemmi ko bola. Majari nangka mususu majjama jari, mate mutotu matu tau. Wah, tau malasa nai. Ih. Nasema apa iya nangka majjama jari, mate matoki. Oh, iya nai. Iya, sampai-sampai napudangi anakna naseng, "Wena, tenre-tenre ka je pikiriki amateang." Makkeda anakna, "Mapa je namelo ki pikiriki amateang, Mak?" Naseng, "Iya jero naseng ko mate kana magani jero galungnge, magani jero dare'e." Makkeda anakna, "Mate mokki je jolo, na maega mokki je, bage je." Tau anak de to gaga bintulukna. Bukan untuk ditakuti kematian itu, tapi untuk disiapkan, Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sura-sura malebbiku nanya tomatoa malebbiku ke hadir. Tabe, terutama lari amateang. Engka tellu naseng Puang Allah Ta'ala manusia yang tidak pernah merugi, baik di dunia maupun di akhirat. Makanya Puang Allah Ta'ala, iyana tellue rupa tauwe, syadidun fid dunya wa sadidun fil akhirah. Iya. Bahagia dunianya, juga bahagia akhiratnya, kata Allah Subhanahu wa Ta'ala. Siapa yang dimaksud oleh Allah? Innal ladzina yatluna kitaballah. Yang pertama, kata Allah, manusia yang tidak pernah merugi, mereka yatluna kitaballah, yang selalu membaca Al-Quran. Apa? Apa? Ada, kasih apa? Pura moki ga baca Quran ya, Pak? Apa? Tangkalinga mo, ya? Pura moki ga baca Quran ya, Pak? Alhamdulillah. Obesi. Pura moki baca Quran ya, Alhamdulillah. Apa kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? "Iqra'ul Quran." Weh, tu menang jamaahna masjid. Ya Nur Salam. Makko memang ko de gaga imanna masigi, biasa wallupai asenna masigina. Iya. Ako na ku calla-calla ko wanni pu imang. Maga kerja. Magare Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Iqra'ul Quran." Hei jamaahna Masjid Nur Salam, baca itu Al-Quran, kata baginda Rasulullah. "Fa innahu ya'ti biyaumil qiyamah." Karena ayat yang engkau baca itu, kata baginda Rasulullah, nanti pada hari kiamat, syafi'an li ashabi, akan datang untuk memberikan bantuan kepada kita nanti biyaumil qiyamah. Alhamdulillah. Jangankan biyaumil qiyamah, Bunda Besti. Jangankan pada hari kiamat setelah terjadinya kiamat dunia ini, Pak. Okko mopi caliro'na kiburu'e tabe. Ya. Apa kata kuburan, Pak? Setiap hari ada nasihat kuburan untuk kita ini manusia. Makkedai kiburu'e, "Ana baitul wahda." Weh, jamaahna Masjid Nurussalam, saya ini adalah tempat yang tidak pernah ada teman yang engkau akan temani. Saya ini adalah tempat kesendirian. Saya ini adalah tempat yang sunyi. Degaga sibawakko naseng ko mate ko naseng kiburu'e. Makkedai kiburu'e, sebelum engkau meninggal dunia, passadia memenni sibawammu, passadia memenni anggotamu, iyaro melo sibawakko matu okko kiburu'e. Nasaba magi, iya ko to mate na, Pak, iya ko to mate na, Bu, degaga tu melo sibawangngi matu okko caliro'na kiburu'e. Makkedai kiburu'e, "Iqra'u bi qiraatil Qur'an." Ternyata teman yang dimaksud oleh kuburan adalah faja'alnaka munisan, dengan banyak membaca Al-Quran. Ingat, Pak, Ibu, sidang jamaah yang dimuliakan Allah, ayat yang kita baca itu akan menemani kita nanti di alam kubur kita. Opa. Opa. Iya ko mate naki, Pak, tabe. Namu pekkugi batena tapujinna baineta, Pak. Iya. Iya ko engka naki okko yawana caliro'na kiburu'e, Pak. Tabe, melo ka makkutana, Besti. Kira-kira melo gi ga sibawangngi bapak e okko kiburu'e? Tangkalinga, Pak. Sisepa. Oh, Besti. Kira-kira iya ko yolo bapak e melo gi ga sibawangngi okko caliro'na kiburu'e? Tangkalinga, Pak. Orang yang kita sayangi. Iya. Agi-agi naillau iyaro iyalengngi. Opa, eloka melli ulaweng, elliakko. Opa, meloka lo Mekka. Benrengko. Tapi mattajakko 40 taung. Oh, de'na naganna 40 taung. 20 manenna taung. Cawe ni, insyaallah. Iya, mendaftar memang ni makkokkoe. Iya. Kanja tosa dipelai. Aja, aja, aja. Penonton yang mita ji makkipas ji itu. Kada mokka jorona tunna, wita kipas maka we lemmuna nyawa ane ro tau. Kagiri maccurita nalina, pih. Ah, kaja. Mukipaskan yali maga mujama. Na de toje tu mapellai. Iyaro kasi ko muitani kasi mamminya tapano sassi bicini. Kipas, alengngi ustaz e, kalau mamminya di tapano. De apa pada sisa gaga perasaanmu je. Ya, koner, koner. Iya. 10 menit, 5 menit. Iya, yang jelas ko de gaga kipas talenga, Pak, Ibu, tette serapa aja, Kak. Baik, Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Opa, opa, tangkalinga ni. Jangankan, Pak, ingin menemani kita di liang lahat. Meloki ni sibawang ko calirona kiburu'e, aja na, Pak. Iya ko pura nabaca talakkingnge, aja na iteppu Pu Imang, ku pukattena. Apa nangka? Iya ko pura nabaca talakkingnge pukatte. Lalu kemudian meloni lisu tauwe, ipudangngi bisti. Makkeda, "Bu, onro-onro mokki jolo okko tu sijang, aja na sijang, setengah jang, aja na setengah jang, 10 menne. Onro-onro mokko ko tu jolo yasena kiburuna lakkemmu. Meloki ga, Ibu?" Tangkalinga, Pak. De gaga, Pak. Mita. Lalu melasa tau lisu tu. Aja na, Pak, nalena, Pak, monroangi, Pak. Aja na. Cere-cere'na lagi nallupai, Pak. Cere-cere. Cere-cere. Cere-cere, Pak. Nallupai ko yase'na kiburu'e, nobbi norena. Nore! Cere-cere. Wallupaiwi. Loko malai. Anu pole Makka iya tu. Itu, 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 Pak. Makkotoro sebalikna, Bunda. Oh, Besti. Iya ko idi lo yolo, Bunda, namu pekkogi batena tapojinna bapae. Manassani, ha? Wade? Iya ko mateki, Bunda, engkana ki ko yawana calirona kiburu'e, tabe, Pak. Kira-kira meloki ga sibawangi, Pak? Sappa baru tadi. Tangkalinga ni ka? Hei, tangkalinga ni. Jangankan monro ko calirona kiburu, yase'na lai kiburu ta. Aja na je, ri wettunna lagi bunga mateki, apalagi ko mappakere-kere lemmi. Engkani pole ya mate. Weh, magi kasi, ai, akko mi mattomi ro. Mate ni. Yako pabbiccekangi. Mau tuli mappakere-kerengi. Ha, cocok itu, tasang itu. Alena na bapak makkeleki uranewe wenniewe makkeda, "Eh, Besti, aja mupannannakang ko uranewe. Masigai mate." Makanja mo ko bangsaku, maloppo mo aroku. Oh, bangsana lene. Aro manipi jantung biccu. Iya ko tanannakiwi tagerrai. Mate silalona. Lemah jantung ita de. Kata de. Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah, kata kuburan, tidak ada yang akan menemanimu nanti, kata kuburan. Yang akan menemanimu adalah biqiraatil Quran. Ayat yang kita baca itu, kata baginda Rasulullah, akan dirubah menjadi makhluk yang indah oleh Allah, akan menemani kita nanti ketika kita berada di alam kubur. Alhamdulillah. Masya Allah, makanya tabe Pak Ibu. Iya kudi pale taulle patemmai Quran lalenna siassoe, siddi to nageso. Di? Apa? Apa? Iya ko de taulle patemmai Quran siasso Puang tabe, siddi to nageso. Iya pale ko de taulle mopa baca siddi geso siasso, silampa tona. Iya pale ko de taulle baca silampa, sitanga halaman tona. De mopa taulle sitanga halaman, sitanga galunna. De mopa taulle baca sitanga galung, sibarisina. De mopa taulle baca sibarisi lalenna siassoe. Siddina ayat. Lakuttu siddina. Masya Allah. Wah, iyana itu sasi ko to melo je baca Quran sasi tuli melo ki je matinro, betul? Ternyata syaitan sudah pernah menghadap kepada Allah, "Ya Rabb, saya akan menggoda hambamu, ya Rabb, ketika dia beribadah kepadamu." Salah satu ibadah kita kepada Allah yang diganggu oleh syaitan, puncaknya syaitan mengganggu kita adalah pada saat kita membaca Al-Quran. Makanya tabe pae, iya ko de tolli patemmai, cukup siddina ayat sesso. Bismillahirrahmanirrahim. Yasin. Sadaqallah. Siddina. Ya ko nalengi Puang Allah Ta'ala umuru siuleng berarti 30 ayat, Pak. Ya ko nalengi sitaung berarti 360 ayat, Pak. Ya ko nalengi 10 taung pasti temmani Korangnge nasaba iro ayatna Korangnge hanya 6666. Itu apa ya? Siddimi. Makkeda Jawae, sici. Sici loro. Masya Allah. Makanya ayat yang kita baca itulah insya Allah akan dirubah bentuk menjadi makhluk yang indah oleh Allah, akan menemani kita. Bahkan dalam riwayat dijelaskan Pak Ibu, iya ko rewani pangantarae. Nasaba iya roko mate Pak Ibu, yatba'ul mayyita salasa. Ada tiga yang mengantarkan kita. Yang pertama adalah wa maluhu, waramparata. Mobil kita, motor kita, tapi okkomi gangkanna palla'na kiwurue, Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Yang kedua yang akan menemani kita adalah wa ahluhu, keluargata, Pak. Ya. Baineta, Pak, anakta, semua itu akan menemani kita nanti ketika kita sudah diantar ke tempat peristirahatan terakhir. Dan yang ketiga adalah wa amaluhu, amal-amal kita. Insya Allah, ya ko biasa moki mangaji ri waktu tatuo, itulah yang akan menemani kita nanti di alam kubur kita. Bahkan dalam riwayat yang lain dijelaskan, ya ko rewani pangantarae, ayat ini sudah dibentuk oleh Allah, sudah dirubah menjadi makhluk yang indah oleh Allah, akan menemani kita dan berdiri di sebelah kanan kepala kita. Ya ko engkani Mungkar wa Nakir, makkutanani Mungkar, "Man anta? Siapakah engkau?" Apa kata ayat yang selalu kita baca? Saya ini adalah sahabat karibnya si jenazah ini. Saya ingin menanyainya, silahkan ditanya. Tapi de naulle Mungkar wa Nakir makkutana, akhirnya menghadap kepada Allah, "Ya Rabb, engka jero atatta e, poddi Puangnge, melo kasi kuparessa." Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Maga de muparessai?" Naseng, "Engka je tau tudang okko sideppe'na, ya Allah." Kata Allah, "Itulah ayat yang selalu dia baca waktu dia hidup di dunia." Masya Allah. Alhamdulillah. Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. 7 mani menne. Iya. Yang kedua, jadi yako teto melo mancaji tau rogi, naseng Puang Allah Ta'ala, banyaklah membaca Al-Qur'an. Yang kedua, makkeda Puang Allah Ta'ala, "Wa aqamus shalah." Ternyata orang yang tidak pernah merugi, Pak, adalah orang yang senantiasa selalu mendirikan passampajangnge, Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Makanya tadi, Pak, dari awal saya bilang, "Weh, aja kinangka tacarebeangngi sampajangnge, Pak." Iya, oh, kalolo. Oh, kalolo. Kalolo. Kalolo mana? Oh. Oh, engka mana bainena, Pak? Aja mucarebeangngi na sampajangnge, sampajakko na sampajakko. Iya. Iya, ko engkani parobina Puang Allah Ta'ala, ya Ustaz, kenoi parobina Puang Allah Ta'ala. Iya tu parobina Puang Allah Ta'ala, iya tu pabbangngi tu akkele'na Puang Allah Ta'ala tu pabbangngi, Pak. Iya, jadi tabe. Oh, angkalanya deh? Pabbanna. Oh, de gaga. Oh iya, i masih wa pabali mal kuttunna. Oh, kona masessa ko tu pimanga. Apa mau ku calla-calla siwanne. Iya. Iya tu pabbangnge, Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah, wakkele'na tu Puang Allah Ta'ala okko lino. Makanya ketika dunia ini kiamat, kita berkumpul di padang mahsyar. Dalam riwayat dijelaskan, Pak Ibu, hanya satu golongan manusia yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Satu golongan manusia ini akan diangkat derajatnya oleh Allah, akan dimuliakan Allah nanti di padang mahsyar. Ipalampeki wi allonna, naseng Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pada ilampe'na japarae allonna matu pada saat dunia ini sudah kiamat dan kita berkumpul di padang mahsyar. Iyaro biasai mabbang, alena pasyarire, nasaba biasa toi mabbang, insya Allah pasyarir. Ustaz, ipalampeki allotta matu, pada lampe'na japarae, lampe'na, Masya Allah. Alhamdulillah. Makasih. Hah? Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, iya tu pabbangnge wakkele'na Puang Allah Ta'ala okko lino. Iya. Iya ko engkani parobina Puang Allah Ta'ala, "Hayya 'alas shalah." Paggalung. Sempajakko jolo. Patasi aja jolo, mugas-gas motoromu. Sempajang. Iya. Iya, ko engkani parobina Puang Allah Ta'ala, semua aktivitas duniamu tinggalkan, kata Allah. Kenapa? Makanya Puang Allah Ta'ala, iya ko pura mokko massempajang, "Hayya 'alal falah," engkau akan beruntung, kata Allah. Iya. Makanya Puang Allah Ta'ala, iya ko pura ko massempajang, insya Allah engkau akan beruntung, engkau akan menang, kata Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iya, itu janji Allah, Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Makanya aja kita carebeangi sampajang. Iya. Aja kita carebeangi sampajang. Ustaz, ya mau tuh. Mangapai? Meloki massampajang, Ustaz. Tapi de paje na ya pala kasi baca-bacana sampajang. De, pade? Apa? Apa? De tu gaga masalah makkoro ko Rubae, Pak? Mega? Jangan sampai gara-gara baca-baca sampajang, mina de tu massampajang silessureng. Jangan. Weh, Pak, jangan sampai baca-bacana sampajang de tapale na de tu massampajang aja. Nasaba makkedai Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, iya tu sampajangnge lima mi wajib okko tu lalenna sampajangnge. Yang pertama adalah Allahu. Tapala maneng mo kapang? Yang kedua membaca surah Al-Fa. Tapala maneng mo kapang? Yang ketiga bersyahadat. Yang keempat bersolat. Yang kelima memberi salam ke kanan, ke kiri, sunnah mi, Pak. Pasti. Memberi salam ke kiri itu sunnah. Allahu Akbar. Allahu Akbar kabira, alhamdulillah katsira, iya ko de tapale doa iftitah, daumo. Iya aja na. Sunnah mi. Langsung daki baca yang kedua, surah de sitapale Al-Fatihah, alhamdulillah. Silampe-lampe mo itu. Ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Pura sitabaca ghairil maghdubi alaihim waladdallin. De sigaga kullu-kullu tapala. Daumo. De sigaga pangumpu kullu-kullu tapala. Sura-sura pendek apa kan tu mai. De na mariga sunnah mi. Aja na. Itu, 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 itu. Langsung nakiroko, wah, iyanatu sas baca-bacana, sunnah mi. Bangkit dari roko baca-bacana, sunnah mi. Itu, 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 itu. Sujud ni baca-bacana, sunnah mi. Bangkit dari sujud baca-bacana, sunnah mi. Itu, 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 itu. Allah. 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 Sunnah mi yakko de tapalai. Yakko de tapalai. Ya pale ko de tapalai na de mupa tabaca de to madosa. Sunnah mi. Yakko meloki pasukku sempajatta tabacai. Tapi yakko de ta melo baca, de na mariga sunnah mi. Iya. Tidak membatalkan sholat, tidak. Sunnah mi. Cuma aja tosi massempajaki baja. Sunnah mi. Sunnah mi. Sunnah mi. Maksudna namu de tabacai. Akkoro maksudna ro. Masih massempajang baja na. Arroke kala sunnah mi, sunnah mi. Jadi yang pertama adalah Allahu, itu yang keempat. Yang kedua membaca surah, yang ketiga bersyahadat. Amboi dibaca tu, Ustaz. Kenroni baca itu, Ustaz, syahadat. Attahiyatul mubarakatus salawatut thayyibatu. Ya ko de tapalai. Daumo. Sunnah mi. Ibai. Langsung naki masyaha. Asyhadu an la ilaha illallah. Asyhadu anna. Kata pala mana mau ke masyahada? Ko de tapalai bau. Aku nrutungan itu. Ko pura naki masyahada yang keempat Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Ite, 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 ite. De sitapakekeng Sayyidina, de na mariga. Daumo. Aja na. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Cocok. Melo sigi sisa mi de na melo tapakoling. Allahumma salli ala Muhammad. Cocok mato. Iya. Ustaz, engka to salawat sallallahu alaihi wasallam, salawat mato. Sallu ala nabi, salawat mato. Sallu alaihi, salawat mato. Iya. Tete, tete. Ustaz, engka ka salawat ponco-ponco ini, Ustaz? Engka mopa. La kuttu. Teppu bawang ya senna nabitta Muhammad. Salawat mato sanganna tu. Asyhadu an la ilaha illallah, asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Muhammad. Assalamualaikum warahmatullah. Jadi ko gara-gara iya mintu baca-baca e, pa na de tamassempajang, rogi ki, Pak. Iya. Tette sirani lewa. Ani, de sisi gaga perasaanmu ji. Konero, konero, melo nappaja. Baik, Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, manusia yang tidak pernah merugi, kata Allah Subhanahu wa Ta'ala, mereka yang insya Allah, Pak Ibu, ya, ketemu sampajammo, kita tidak akan merugi di dunia dan tidak akan merugi di akhirat. Bahkan kata Allah, engkau akan beruntung di dunia dan engkau akan bahagia dan beruntung di akhirat, kata Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iya. Ah, Ustaz, ya, ku patterukang jolo masa sempajangnge, pa taggattuga maki, Pak Ibu. Iya, salah paham agama siki. Ustaz, iya, ko de sisa mana hagaga ya, pala baca-bacana sempajang. Aga de tapalai nasaba Al-Fatihah, weh, kasina Puang. Siaga ni muruta, wa? Nasaba 73 taunna. Oh. Melo segitu ya lia baju TK. Tapi tabe pai boy sidang jamaah dimuliakan Allah. Allahu Akbar de to tappui, Al-Fatihah de to tapalai, syahadat de to. Ya, salawat de to, memberi salam de to. La buntu, de mariga. Engka mopa lalenna. Tania mate, tania mate. Engka sia kata makkada mate bawana. De, aja jolo he. Lo bawana ki mabbarajama okko masigi. Pai. Namu de gaga baca-baca sempajang. Tapala, Pak. Namu de sisa mana gaga baca na sempajang tapala. Lo bawana ki mabbarajama okko masigi. Itulah istimewanya berjamaah di masjid, Pak Ibu sidang jamaah dimuliakan Allah. Cuma aja to sih kena monrinna ki imangnge. Al-Fatihah lagi di meppu itu. Salah gamai imangnge na dulu tele pattujui. Ala-ala banre-banre moi. Iya. Pokoknya ya ko kampani imangnge olo kampa toni. Allah. Pokoknya asal kampani imangnge kampa toni. Iya. Lagi enrero. Hah? Apa kesila-sila? Iya. Di toko dero makkada Ustaz mappisauni. Baik, ini yang kedua, Pak. Yang ketiga, manusia yang tidak pernah merugi, kata Allah, nabaca nang alena ayana, anata e. Wa anfiqu mimma razaqnahum sirran wa alaniyah. Maka Puang Allah Ta'ala, berinfaklah, bersedekahlah, baik dalam keadaan engkau kaya maupun engkau dalam keadaan miskin, baik dalam keadaan engkau berada maupun dalam keadaan engkau tidak berada, baik dalam keadaan luang maupun dalam keadaan sempit. Kata Allah, bersedekahlah, bersedekahlah, berinfaklah. Iya. Oh, Besti. Oh, Besti. Tabe melo ka makkutana, terakhir ya pakkutanaku. Kira-kira ko engka duita 70 sebbu dua lampa, dui 50 sebbu siba 20 sebbu. Lalo celengangnge ko elota kira-kira dui kega ta pertama? Ah, 20. Oke. Mancaji wi duita 20 sebbu tellu lampa. 50 sebbu, 20 sebbu, 10 sebbu. Oh iya, 10 sih. Mancaji wi duita 85 sebbu, mancaji patalampa. 50, 20, 10 sebbu, 5 sebbu. Ya, 5 sebbu sih. Depa naitanai wi, makkada 5 sebbu sih. Mancaji wi duita 87 sebbu. Lima lampa. 50 sebbu. 20 sebbu. 10 sebbu. 5 sebbu. 2 sebbu. Ya? Dui kegae, Pak? Ya. Jujur nih, jujur nih, Pak. Dui kegae pertama kira-kira, Pak? Ah, iya, iya. 2 sebbu, Ustaz. Nasaba iya ko 50 sebbu mele pertama, mapettang pakkitai lisu. Kamu koro pade? Tuli nawa-nawai, hai. Isuro makkamaja PLN, listrik okko benena. Opa, esso Jumai, iya ko de naiwaja matu iye. Iputusi matu listrik. Mapetta-petta kitu, lo lalo ko mpajai, Pak. Oh, lo nawaja lakkenna. Lettu yokko kantor PLN, makkedai pelayanna, "Pura siseppi massempajang Juma tauwe, Pak." Loi masigi e jolo majjuma. Lalo celengangnge ko yolona, naingngerangngi ceramana ustaz e. Makkeda Ustaz Besti, bahwa sedekah yang paling utama, sedekah yang paling luar biasa di sisi Allah, irampui duie, de nairita jumellana, itutu matae, nappa ipattama duie, tiki, tiki, tiki. Itulah pahalanya yang luar biasa. De nairita duie, tappa irampu ba. Pura majjuma tauwe naparessa dompena, naparessa kantonna, mate nakae. Pakkamaja listrik. Dui siratue laba. Massempajang sunna natajengi Pu Imang. Nasangappanna-panna lisu kappudangi baineku yo. Nakakkan nakassingai. Majjallo ni macangnge. Natajangi Pu Imang, gangkanna nabukka celengangnge. Sempajang matteru. Makkeda Pu Imang, tau melo kaja massele dui apa ke? Simonrona massempajang-sempajangnge. Nabukka celengangnge Pu Imang, maddeppei. Meloki massapi dui nasedde Pu Imang. Pakkamaja lampukku. Engka kasi pakkamaja lampunna ku pattama. Makkedai Pu Imang, kegae tapileini. Nasaba appanna-panna kasi lisu ka bolaku Pu Imang we, micai kasi macangnge. Makkedai Pu Imang, tasappani masiga nauno gammaki macangnge. Oh, besti. Iya tu ko pannanakangi nangga macang itu, Bapak. De'ga nakua, Pak? Ai, pada ji tako tu minta umano toi monri, iya. Iya, Bapak yolo, sakka-sakka kita. Nih. Oh, besti. Iya, ko pabbicikangi pannanakangi ji. Iya, nggak macangi. Iya, ko siruntuki ko warkoppe. Mapa jadi engka mulisu-lisu iya ko bolamu. Ai, tinro pi macangnge. Idi mau tosi de nangka to lisu-lisu bolata. Nasaba tinro pi polisi e. Nasaki polisi. Terus semua polisi, mega pakkutanana penyidik. Pergi biasa kau? Mabina makalele sadi baumu? Polisi kamu macandringa? Oh. Nia tuana makkunrai ko makkutanai, dijawab salah, tidak dijawab. Ya kan aku? Ya mana nih? Ya mana pakkutanana? Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iya. Jadi tabe pae, berinfaklah, bersedekahlah, kata Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sebab kenapa? Nanti iya tu 2000, Pak, iya tu 2000 mesti, iya tu melo palisuki matu kalau kita sudah meninggal dunia. Nappa naki melo lisu nabaca onnang anata e. Wa yaqulu Rabbi, eh Puang, laula akhartani ila ajalin qarib, palisuka Puang cinampa Puang. Weh, kapang aja pale appalanna dui bonyoi Puang e. Kami aja itu ini pau masalahnya, tapi mudah-mudahan de tu gaga ko rumae. Iya ko to melo lo masigi patuli pile ro dui kami nak bicu, betul. Engka seddi biccu ipile kami na majai tappana, iya makaluju. Nggak mangkor. Iya ko dui baru mesti. Appo yo mi, appo. Dui metto na, dui metto, dui metto. Iya ko dui bonyo. Cawana masigi. Ampai kasi ko nabukkai pasarir celengangnge. Ih, kalamanganna kasi nadiki-diki. Appanna-panna narampui sopei. Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah, inilah yang akan membuat kita nanti menyesal di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Eh, Puang, palisuka kasi, Puang. Nampa ka melo massedekka 100.000. Nampa ka melo massedekka 1 juta. Makkedai malaikat. De'na, engkau sudah meninggal dunia, pertanggungjawabkan apa yang engkau pernah perbuat di dunia. Malaika, pudangi Puang Allah Ta'ala. Nappa ka melo lisu, melo balu ulawekku. Makkeda malaika, aja namulisu balu ulawemmu. Purani nabalu lakkaimmu. Nale modala. De, de na, tania modala botting, tania modala untuk buka usaha. Iya ro assalena usahae. Ah, itu. Jadi, Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iya, makkuaniro kapang ala sebarang-arang, Bapak Ibu. Iya. Saba de gaga ita perasaanna tuan rumae. Si minyak-minyak, nako si paccaramae de sisa manang kana palette-lette rugi passe. Iya. Padahal serius ladang naro. Iya, marilah kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ila doang alena tomatoatta e almarhum Pappodding. Mudah-mudahan insyaallah rilonganna kasi engka dampung sininna dosa-dosana ko Puang Allah Ta'ala. Amin ya rabbal. Ila hadrati Nabi Mustafa sallallahu alaihi wasallam, khususan ila ruhu almarhum Pappodding. Al-Fatihah.